ni felly yn yr ail ran o'r gysadleuaeth gneifio i ferched y bore dydd Iau yma yn y sioe fawr yng Nghanolfan gneifio Meirion. Y tro yma, tair o ferched yn herio i gilydd. Kate Turner o Awstralia, unwaith eto hi'n teithio'r byd yn trin gwlân yn bennaf, ond mae'r merched yma hefyd wrth gwrs a sgil o gneifio dan y belt hefyd, felly mae nhw yn aml dalentog dros ben. Sarah Rees wedyn, y ferch o Llandefalle, a bob tro dwi'n clywed yr enw Llandefalle, dwi'n meddwl am gneifio, dwi'n meddwl am ddefed da o ansawdd rhagorol ac yn y blaen, a mae yna gamol eithriadol wedi bod i'r defed y fan hyn, gan enwedig y ddoi yn y profion mawr. Defed y teulu Powell blaen bwch, oedd yna rhai o'r bobl o New Zealand, o Zeland Newydd erioed wedi gweld Cystal Wyn, medden nhw. Gwych iawn. A wedyn, yr hen law wedyn ar stondin 3 yn fanna, Susie Parish o Linden, wedi bod yn fuddigol yn y gystadleuaeth yma o'r blaen, sawl gwaith, ac yn ddiddorol iawn yn rhywun nath ddysgu cneifio o lyfr. Cymaint o ddiddordeb gen i yn y grefft, a'r llyfr hwnnw oedd llyfr o'r enw Wool Away, dwi'n credu, y llyfr gan sylfaenydd yr arddull yma o gneifio, sef Godfrey Bowen, wrth gwrs. Da ni clywed sawl un yn cyfeirio at yr arddull Godfrey Bowen yma o gneifio. Ac mae o feddwl bod o yn ôl yn 60au'r ganrif ddwythau bod pwrpas yn dylanwadu ar cneifio gyda peiriant yn cymryd lle y gwellleifia. Mae i ddylanwad yn dal hyd heddiw. Felly, 2 oen yn y gorlan gen y merched yma. Golwg ar Kate Turner y fan hyn yn mynd rownd y gwddw anodd na, ond mae Sarah Rees eisoes ar ddiwedd yr oen cyntaf ar yr ochr ddwytha na, a Susie Parish yr un modd. Dyna ni lawr a Sarah Rees rownd y cesel na, stodiau hirion wedyn, ac mi fydd eisiau'r grib mor llawn as i bosib i lyncu'r gwlân na i gyd, wneud yn siŵr bod nhw ddim yn ail dorri. Dyna chi gneifio taclus iawn yn fanna gan Susie Parish, yr hen law, fel o'n i'n deud. Fydd honna mynd i lawr i'w asesu yn y corlanau cefn na mewn dim. John Price wedyn, fyddwn ni'n gweld o yn y gorlan yn cneifio nes ymlaen gyda'r veteraniaid. Mae o wedi bod o gwmpas y sioe yma yn cynorthwyo fel tai am byth. A wedyn, nôl â ni at Sarah Rees y fan hyn, sydd yn cychwyn i hael oen nhw'n lawr y bol, 1, 2, 3, rhyw 34-36 o stodiau sydd na i fod i fynd rownd yr wyn yma. Os ydych chi'n cymryd mwy na hynny, yna ydych chi'n colli amser. Ac wrth gwrs, dyna be mae y profiad o gystadlu ar y safon yma yn neud i chi fod yn fwy a mwy effeithlon. Da chi'n dod yma blwyddyn ar ôl blwyddyn, symud i fyny'r rhengoedd. Da ni wedi gweld hynny dros y dyddiau dwytha yma yn arwain at y berfformiadau anferthol yn y profion. Cyrraedd carfanau gwledydd ydy'r amcan. Dyma ni unwaith eto Susie Parish rownd yr undermine, y tansail fel dwi'n galw, tanseilio yr pen ôl na, neu siŵr bod gorffen yn y diwedd yn mynd i fod yn rhwydd. Wedyn symud ymlaen 2 gam neu weithiau, mi welwch chi'r rhai mwyaf profiadol, dyn nhw prin yn llithro mewn sythu chydig bach ar yr oen, fel fydden nhw'n gallu cael gafel ar y gwddw na. Mae ni nôl wedyn, a ni at Kate Turner, yr holl ffordd Awstralia, mae yna cymryd gafel reit yn ôl. A da chi'n gweld bob tro mae'n symud yr handpys na yn ôl, mae yna amser yn fanna hefyd, a mae'r bechgyn a'r merched mwyaf cyflym yn gwastraffu cynlleiad o amser as i bosib yn mynd yn ôl i gymryd y trawiad nesaf. A mae hynny yn rhywbeth ych chi'n dysgu dros y blynyddoedd gyda profiad hefyd. Mae o'i gyd i wneud efo effeithlonrwydd. Ac wrth gwrs, effeithlonrwydd fel yna sydd yn rhoi blynyddoedd i chi ym myd y cneifio. Ac mi gawn ni weld y veteraniaid wrth chi yn nes ymlaen y bore yma hefyd. A dipyn o hwyl i'w gael yma na fyd. Ond y merched sydd yn cael yn sylw ni ar hyn o bryd. A dyma ni rwan yr ail oen yn cael ei orffen gan Sarah Rees. Fydd hi yn siŵr o bwyso'r botwm coch na gynta. 1 neu 2 o stodiau i orffen y cefn na, os ydy wedi bod yn ddigon da, ydy just dros y gwmffon y fanna, a ffarwel i hwnna, a botwm coch yn gynta, reit da, na ni, unwaith eto, oedd hi rhwng 2 feddwl pryn ei gael yr oen i lawr, neu pwyso'r botwm coch. Llongyfarchiadau mawr i Sarah Rees o Llandefalle.